Kedamtang Karbi Anglong Lakhai Sidwar Amla constituency keparlo Diki Sarbe arong amekar Sarthe Bey achor Karlitang Sangpi Dokpi Teronpi oso kachopathe apor oso kelongpo apor kelerok pen ajok kedamtang niphai 18 Jakhong achiklo 2023 ajo apor Baithalangso medical an chelangdamlo. Kachelangdamvek adim Baithalangso medical along ke un-elo pusi doctor atum thansi puthot Nagaon Nidan Hospital alongsi cheponthulo. Nagaon Nidan Hospital along ajo apor oso abang apran dam nangkoklo. Lason thakthaksi adap kathe-ang apor Karlitang Dokpi Teronpi sitame bangso apirthe pen che-o tekang nangkoklo. Lasonsi Karbi atum hako phisar phusar ahut pen honi kepho atum aphan ke isi aron atangka pathik nangji aron dokok apotsi Diki Sarbe arong amekar Sarthe Bey achor Karlitang Sangpi Dokpi Teronpi lapen apran kedamjui oso aphan sitame mesen pen ha chom along sitame kedo kethakdun pameji aphan pura pini honi kanti kepho pen puthot mesen pen ha chom rongme kedodun longji aphan me an puthot pini piponlo. Vothatlangso pen Khayat Tisso report, Kedo Live. Non tum lapu neli ta si honi along kanti along honi pokdun kanti pokdunsi bangta aphrang aphan la adon arat atum ta nokor sinamai si latum rengdok rengni dun nangji aphansi bangta checham chingthilo. Chechamdet aphi chingthitdet aphi non nangtum la rong asar pen chenglok, barika pen chenglok latum dukve rong isi angbong latum nokor kechunangji aphan, amei chunangji aphansi latum kechecham chingthilo lasi. Anang kepho hem det kelo, nangtum nokor si kepholo. Lasitame kechecham si kemelo. Kechecham mane chinglu chingthi si kemelo. Ahokpet abangke. Itum chechamche chingthithe pu tangke la non neli abang ta aning oipon lakji. Ako chome chom aphan tang le lundedetpo. La non chamdet, thidet pen tangke neli abang ta non ha chome chom aphan ledunpo. Ha chom rongme chom rongso ledunpo. Lasi kechengsi abangke chechamponvek nangji lapen itum ha phurik do, potet do, itum keplang do, kephi do. Lasi itum Karbi hamphang la itum non Karbi atum ke itum kenangsot ako la chechamvek nangji, ako chechamche pu tangke bang la trim atum tram atum tame aning oi lakji. Ako la chamchepo atum ke bang trim atum tram ta dopon ta thekthe. Lapen ako thakpon ta thekthe. Lasi checham ong me-onglo, itum Karbi hamphang ko-an ma, itum Karbi kur pharo tame, kur suri tame, lapen Karbi kur pho angbong ke jongsi lason asi jongsi purilok, pini na non neli abang ke lapulo, lake abang ke luchin kebop, luchin kebop ne api aso damrop, payar abang la dei. Api aso damrop si, lasi laphan ke luchin kebop si pupo. Lasi laso aphi la chechamche, chingthithe pu tangke neli abang ke aning samsedetpo, angthing samsedetpo. Lapen laso neli abang ke rongphu rongling teroidetpo. Jongsi chechamdetlo pu tangke dai, ha sining angsong iphuthak bang songsar icholong pa-okdunpo. Jo, la-anlo. Chorolo nangli lam than thek apot, kurvangthu kardom.